Chega mano kuva ngo nafano china ku Bugisu Television. Wanyala kuva ngo kujena nafe nyange no china. Bugisu Television ili online channel, YouTube channel, ate ndi kwaba ni Facebook channel. Chesi kulomba obenga obitirayo osobolese kubanga osubscribing. Ise luna kule chalo no china no china ku Bugisu Television bananga bati Kapeo Paul era ndi nikabi kubanga nachazire mudwena kubo china ba candidates balikugana itebe yebwa MP mu Northern City Division ano chine mbali bamulanga Ivan Masaba wesikuza kubanga kugenda naye luna kule chalo no china no kibirira da kuli ano china ku Mountain Inn Hotel esi kulomba kuti na wewe nga wafunire kabubengo bitawo ufuneko services zikali zindwe na dawe. Guga Masaba nako aganire ku Bugisu Television. Ni gumwiko gumugali mukulupo ukumpa opportunity ichine kweza ko ku Bugisu Television era gumwiko munji nabi kusonzole zinsonga otyo awe nayo china nisi kugana kubanga kutandikira amasaba nenana. Keso kepire opportunity ichina kuchesa ko bamasaba chase tibale bemulembe mwenayo muli balayi kyo kisa mugamani kuba namanye nti muli balayi era kuzokulembera bamasaba bali bulayi. Otyo wanyana nayo kubanga wakwigate korona kulechera no china manya briefly Masaba nenana. Masaba mwana wo mugenzi Hamza Masaba inanyunza ibukonde. Okay. Ni mai Anet Masa. Nasalikanire mumbale. Otyo? Nazowele mumbale anochi. Nazo anochi na Kumi Road. Nenga lisoma nasoka kusomera kuwamangu primary school. Otyo? Na ibukonde. Na ibukonde neza ku North Road Primary School namalira OP7. Njamire onaza kumbale SS. Okay. Raising songa rebubanyifu wese kofuna munga mu bintu bya tuition ibintu byambagana nibyaga mapesa naza ku University Link. Ndamire ku University Link nakolera senior 4 kunkoma na maonaza ku Mount Masaba High School nikalirawo kina senior 6. Okay. Mu kiseera kyene ekyo yes na realizing nti kana leadership ikinonderera na nimikawo naba head boy by then head prefect ku Mount Masaba. Ku Mount Masaba. Ndyamirewo naza ku IU Islamic University in Uganda. Okay. Kibuli campus. Ndyamirewo naza nasoma postgraduate in transport and logistics management ku UMI Kampala wene nenga kwa IU nasoma procurement and logistics. So by profession I'm a logistician. Okay. Nera ebintu byese nazwanga ndu mupambanyi niyo hustler. Nga nijukira bulayinga nkisoma secondary yabantamba steno agencies. Okay. As an operations boy and running as risograph ku Republic Street Watch. Okay. Ndyamirewo naza ku Elgon Flyer nasoka naza ku Lubra coaches. Nga fenyo basi ababwe ya Kiwani amanya Kiwani wikala mu basi bambasa bati batu balimo bati abantu balimo nenga mpamu kasa wikala oti wafuna 2000 walo dengo. Okay. Ati kasa nawe yaga ku Biwani Elgon Flyer bambona ama mvuka yakolebula emirimo je bampira n'abatani mani n'amakuba tani mani n'aba conductor. Yeah, for some good time ndyamirewo niyo naza ibintu byo kusoma Kampala yo natambako ni Uganda Youth Forum okugenda mu masomero kubolera abaana leadership and life skills okusomesa aba student leaders in secondary schools of Kampala. Okay. Ati ndyamirewo ningira mu bintu byambagana ni bintu bya wiring zezinzu nga ndi mu Kampala ku street. So kombo bitu bino byoza no byambisagana otye? Bintu bino byambaganisa nsoma nenkola era nijukira bulayi mu high school ya palama nenga kugana kusoma nenga bakumanya bati umuntu kanyala banga Pauli pesa da sena kitegeera kale. Okay. Yes. Nga mpambaganisa ebintu bya wiring nenkola gantyo negulawo ku kaduka mu Kampala ayo kebyega masanyalaze. Ati ndyamire onaloma no I have to go professional. Natandika kuzo ambaganisa emirimo gya clearing and forwarding. Okay. Natamba ni ba China. By the way nibile nama onaza nasoma ku kakosi ka oil and gas certificate. Nasoma yoko ni kosi ye China kutereza jimirimo. Kero mwamanya China ati. Yeah, ni hao. Okay. Wanyana nabi ewe umuboni wefe umulayi uli ku Bugisu Television lunaku lw'ekyalo no china. Ivan Masaba awebere nga akuwako brief history yewewe era kunagana kumanye nabone wagwatire People Power era buli akutu mutenga asirire ali kubona People Power, People Power, People Power nichine nyange nochinango chinyonyola isu omuntu okukubona. People Power, People Power niyo chisinde ichezere kununula Uganda. People Power kufugisa kuti People Power, it is self explanatory, gamani geba abantu kufugirisa kuti kasita kwirayo esi babantu kwababola kuti gamani gama mwinyi nyini. Munya shapinga linambo lyefe lya Uganda ali chini fenye okunya kwa shapinga bisinza byefe byesi bakulembeze bayira. Otyo. Kugenda kwempoweringa abantu bamanye bati nibo bene begamani kajja wabona kwalema kuti kukola ekintu kya People Power era fe nabamudwena ku bantu abasooka kukubukira kinawe kya People Power. Mind you, 2016 nagana okweza okwimika wa member of parliament Mbale Municipality as an independent, nenaloma niyitaaga kusooka zenterezeko zinsonga zindi, ntereze ebintu byerisoma nongereko nkole ntyene nama nikasa 2021 yole dukweza kya independent. Ati 2017 Honorable Kyagulanyi ngesaabitamu ate nga omusaale wase ama nomulebe yani ideology endwena iwambagana naffe kimpambako nga asema saba ukwire wefe nze mbolera abantu gamazima kituufu niyo kiri yene ama kanze era mbawo ni mu kiseera kya 1980 nga Museveni aza mukulwana. Kali ninyuka nza mbona nti nkyusa kinano kisinza kyefe ati nama kenjoining People Power era activities zose jazire kweza kwakyusa kibi kwafuna kibiina National Unity Platform nga kusharinga ideas era zinsonga zisinga nga kwikalasi kwaganika ni leadership wabona kuti kushapinga People Power yefe ati kwagobole kukunyonyola abantu. Osuubira otinyange nokina People Power eri ready kubanga ira bufuzi? We are more than ready. Esese okuganika ono ndi mudwena kuba ambassadors uli ne ba coordinators naye kwaba ni ba ambassadors mu People Power bebugisu kwakole gumulimo kwakole structures kwasettingira abantu ku ground era we are ready to take over leadership. Engoganika ku structures, first of all People Power muloma muti muli kisinde ikibazo kitena kubanga mu structures kwa ground ate nga niyo no mwa joining ebusa National Union Platform. On 22nd recently ano kwa unveiling le chibina chefe National Unity Platform address. Mwani unveiling ne mwe joining batu bagenda kumanya hagati kwa unveiling the public wakitegere nenga People Power kwa bebe kunizinteseganya zenjawulo ibona ziti kati sikanya fefe kwambire address kuba bere abantu mu byale wefe bukonderwa so na mabasaye nayo be bante bayana olukuku jesi kuli kukabonero ki kuzogendera kukabonero ki nekwalo mano at material time kuna bole akiru kwirako. Manyi fe byefe kubikola in a clandestine manner kukolera mu mwenda kwa kwamanya abantu bese kwena kutusa kubuhudi government kasite ibone timukukola ki yeza yaba frustrating abubi nabi ati ibintu byefe president kubikola mu kimpoze ampola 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 era ati kisera kyolere kwabanjulire epate era epate iriwo kuba na bozana they are in this area bakumanya kina kirukwira koda. Okay, yes. Manya onyawa kunyura ko inyange no kinanga nikulyano kina mukirimbe mbali People Power inyinga abantu bakudimisa kisinde cha People Power mbali mwakyambira mu ngeri ki? First and foremost nkenso kenga nikenga nga kwa broader picture of Bugisu. Yes. Kuli ni ba coordinators besi balonda babazaga benga batano muri Honorable Nambeshe mukuru wefe basi wetaka abamu Nadunga Robin. Yes. Ni other leaders abalukustaringa ekintu kikina kwa mababa unveiling last year. Okay. During that same time. Yes. This very time of July. Yeah. Era kwa mali guma kengo lobenga kuli ni ba coordinator. Atukwa bere kuli ni jimiri mojesi kutamba kenti ba coordinator wewawo bandaye bali kubagulagula nenga be jimiri mojiri kuza mumoni. Ba coordinator bano kinabeza badi abo ba ambassador nga kukola jimirimu. Era ati bajoininga bujoininga kwagata gamani era nga wajende kasa obanga omuntu ugenda kudamanya ugenda oli journalist obitega ko mu byalo. Bulisu ubita oza kulira lisi namasaba Ivan ozowulira Nambeshe ozowulira all cadres all comrades bali ku ground. Era no corona bere bududa kintu kyambira dala sabe chesi nkasubira da naza kwe nisironko nabere ibugusege. Azile Bugusega. Nadiya bifananyi byase nibyo Bobi Wine nga biri Bugusega, kyayinza mugamba namanya nti abantu bahamba message, era message iri kugenda, era ni ku ground nga kwa testing. The ground is very very fertile and we are very ready to take the leadership of this country. Okay, wanyala nabi guga masaba kubanga olina kina kukwake nika yechalero nichina ano china ku Bugisu Television, ndi kuyongera kubanga kumanyisa kuli ku Mountain Inn Hotel, era chesi kubalomba mubenga mweza kubanga mkwigata kano china inyange no china. Guga Masaba, wakalire okubanga joininga politics ng'omuntu kaluma ati omwana omufubuka, iwewe ngewewe Masaba, kina chesi ukuyonda mu politics kunyange no china ekulimo? Nsooka nkome ekigambo ky'Oluzungu nti man is a political animal, ekisinziira which injustices provoke that politicality in you to surface. Wakibona se nazoere nga nsirira kukwamira ddala. First and foremost, nafuna inspiration ku mugenzi wa Pahabulo, kubanga yabesa akola practices zewe za politics. He was our immediate neighbor kukumira Odiano. Mama nga nezere kuzo kabo mukulembeze muri nano muri nambo lya Uganda. Nasooka nasira biography ebintu ebyo byabesa akola nga kituufu byedda banange bamasaba. So we wanted to emulate what these past leaders did. Nati kiseera kyazire kwola nga politics akyukire, abantu bamufule busa byenfuna. Omuntu ezalimba omuntu, nze okola luguudo, nze okola binano binano, just because people are not enlightened about the roles of a member of parliament. But esisekenza kufugirisa mbe mwinambo mwesi bakulembeze beza bawombesa abantu da. The onus is on us, the young generation, to shape the future that we want. Nza kuimikawo mbakubeka lulu nze mu parliament kuteeseganya kubone linambo ly'Embale mu Bugisu ni Uganda yozana kwalirire kutena. Bugisu Television, inyanga niyoyi. Awe nayo kina ku Bugisu Television yo kwesuli nyange no kina nga nikubolere kuli online zabuzi ku YouTube channel yowo, obenga osubscribinga ku channel yefe irangiwa Bugisu Television, ni ku Facebook page yefe nayo gilikinge, lwekuba ewo niyo nesuni kubanga otusa bibanga birikufa mwinambo nadale eno kine Bugisi wefe eno kine. Isise bananga Paul, ate kiri munzu ni Guga Ivan, Honorable Ivan Masaba, olukugana wa MP ano kina mu Northern City Division, kwikale ku Mountain Inn Hotel. Ewo kino niyo nesiku ni kubanga kudya bidyo birayi, kunywa bitu byefe birayi, nga kwabere nga kwigombere ni kugona bulayi kuni kubanga kwezezagano kina ku Mountain Inn Hotel. Guga Masaba nga kwiyongerayo inyange no kina kuli ni bacandidates bagali babimirewo kakuba inyange inkambe eti kuli musite mu division yesulimu eyo Gashum, kwaba ni Paul Gidudu, kwaba ni Paul Wanyota, kwaba ni Gidudu, kwaba ni Nangoli. Uwo okuza kosa boko di china kubango bitakuba candidate bano china obona oti wengera mu parliament. Guga webale kumentioning abale bachase abesinimikire ni nabo. Keri kuje vuna abakeri kuganika bubida. Nenga se nkubolera nti bale bebo pawa byesi bani byesi tebalina kye batugamba. Lwaki? Fenga bavubuka, fenga abantu bali ku ground. Sese subonono. Awansi losoberoza ni myaka je. Kejiwera Jesu loza ajo. Nenga ni tusire enrollment bale bebano. Nza kuba bachigo. Actually nzo bagata nsaje nsenti pu. Mulundu gwenge munjeri ki? Niyo cheso mutagana kummanyi. One. I'm directly close with the reality on ground. Eyo niyo mesinga bukulu. Mwawukana ni social media politics esu umuntu aneza omuntu gumutwalo amusoka amu praising na ku ground it is a different story. Se ntegera zinsonga ze abantu be hasi. Se ntegera chesi kitegeeza kutulengo saa 12 wika nga okugenda bigerezo osome. Ntegera chesi kitegeeza nga wagonere mogo lere bakimudeka ku street da nga wagonere mogo ku stage ye nakaloke. Owo nga waninde bunini walire mogo yoyo. Se ntegera kuza mwigunda kale kwayo kuza mwigunda ozo kujega lidot odienga lyatobere. Ate nga lyakutoba kubanga lyahangale nabida lyatobere kubanga biwuka byagirire. Zinsonga azozo kajja nkukuloma. Am connected to the ground and the reality. Bamayi mbasonzola zinsonga zinga neziri kugana ku so politics, si omuntu weza bwezi obalayo kuberiyo abantu bakube ebigalagala zindulu ebekira kulukubitsawo kulukujenda nga ne comment kuli structures already send ku ground. When I talk to five youth, 10 15 boza nanga bazina baganike ni bantu bandi bati honorable akubolere message yini naye aba bavuka kuyambire kitole ate kutegera kyesi kuli kugana kugana buwereze butegerekeka buza mumuni era bino kina kuba nti munange ne nadumako zikotis ese ku ground ndi muntu wa bulijjo. You cannot differentiate me from my supporter. Isazi ndingola ndi at onyo Ivan sente niyo soyo kusubira na at mwana gana niyo lukweza ndikukola kino niyo wezere ama yes kweze kukyusa kisinza chef. Me, I don't care what someone's opinion may be. Nekasita ompa audience nakunyonyola otegera oti ntegeera zimbeera zo ate byesindikuuzako. I'm going to work for the people. And why do I think I'm going to go through? One, I have a future to protect. So it will be obscene of me to go to the house nandiko kwikolerera byange mimba bimbireyo muzirenjero va binano cheka minde wera impambisako nali nakweza kwiba bavuka bakyasida kwabalebese wera impambisako wadde nga kijje kye kyesi national mene mwifa kye kuloma nti kenze enze Dubai, kenze London ni n'omukyala wange maybe ni baby kuze kusanyuke kemkozesa buli resources bwene buje kye buno nire ku ground mbolera abantu nti kalu lukuchonga nakwere 2000 nazire mu house nga nkiruweza gimitwala 2 mu silingi zesi nakwazo kenzo gobola nkolerera da wakitegerere n'abaloma nti mu kasiri abusiringi bwese abantu balikweza naboda kubanga nakisirama nakwere siringi naza niwole nkuwe naye nga niwolere of course bank eza kubeera kumbanza ngobole gumugamba nga nikosula siringi ze bank na senkole profit ku siringi zesi niwole nabogesa entrepreneurship mindset n'abaloma nti kimika kiti kagira abantu baza babagotako mubalomba siringi nate abantu bapikingire message balukulomba siringi ku ground nga nabezereyo da bakuwulisa message yesi ndikubawa era ntulawo basanyuka era nasasire ba opponent. By the way, I'm reliably informed bale bebaze bukonde yokuyoda kalulu mu kifo kyekwiganikako bakuba asema sabaji misumali bale bebaze na mabasa mu kifo kyekwiganikako bakuba misumali ne basupporta basi chesi balikubakola jimisinde masaba omanyire batu bagali bezere mu bufuzi ninga babaire bufuzi buno kina bamala kusokera ddala bamala bagota ku bantu bawo inyange eno kina lisubi kina lesi olukuta mumutu olukuza kuwa kalulu inyange eno kina amanya ati Ivan Masaba wese ononga namwere kalulu nza kusigala ndi ninai kupi ngakolera byengana. Ati akensoke nkubolere chesu kirumanya leadership is like a lift nga wingire muti wigomba otunine paka kufulese embayo so that you can have a clear view of the world. That is leadership. Se ke now kanze kenganire bwa omanyi any candidate has aspirations kama no kanze nsavinga abantu base bulayi ko savinga abantu bange bulayi ngeri sirisiti kukyuse stay FH na at least singeko Nairobi kale wakitegerere kengana mbali mbenti kisingeko Washington da omba naba ombese isingeka at least Nairobi kubeko ni yesi kuli Uganda yose zane nasirame ne kasi yake mbale kakola kasi yake mbale kakola. And besides that, me am a result oriented person. Kasa kubona kwa kuti kwa chuse ekinza chefe kyazo wazwanire komanya dema so after jimyaka ngali 10 mezanyala mebugiso ate kelima zagundunda unabona masabanga kwalumbire Lusi State House kubanga kuba kwakolera abantu. So we have a future to look up to and to protect. Kekuli kugana bugani batikwezere mu bintu bino kukubali yombo simanyi kudimisane. I don't have that time of chasing people about spreading hate speech. No, ugana kukolera abantu such that we can have a bright future. Owulira otenanga imanso yochi myaka ngali 10 oba 15 president amire ko mubugiso ate kenganire nkibuke mububukida neneze nige system ikole 10 kino kikola 10 kwambagana ni abantu mbolere ni bakulembeze bakyase besikuzodia na parliament balebe kali kole kuti Uganda ezoazo wana kola kuti Uganda ikole nga imbale iza kuba case study. Era buli muntu aza okukola the reference. Ngeze Bugisu. Era nabo leba bumalunda lunaku lwona be bumalunda. Ingaji munjinji nabo leba nti mwakimanyire kumwamera kino omuzungu ezagona mwangajimu kubanga niyo omugesi. He wants to see that this place can develop. Akifune musiringi nenye mwabene mwagonde busaliro ate ngo unyera chagumudikinyi muntu kusira busalu jinjiro. Akusasula siringi kubanga oba wamugoneserengo. Ate okuzifunira mu dola siringi ze mu dola yazaawo naza nabole abale bibange be namabasa abone nga amezi nigi kagati all the fertile deposits pour in Namabasa. That could be an agricultural hub. Wakibone ariko kugamba zinsonga azizi keri nti byesinganikire beno ni byesiza kuzaida no, you have to identify which problem is here and then we nurture it, we solve it, we nurture concepts on how to build that entire area. Guga Masaba. Yes. Omufubuka w'enyange eno kino niyo omuntu usingire kubonaabona luvannyuma lw'ekalulu. Bamukosa mabi kumwa bupesa bamale bamwinyaire kubongo oli mudwena kubona bakuza kunyera kubafubuka lwekuba lwekuba ewuwe oli nawe oli muntu mudwena naddala weze ku kisinde kya People Power kiri kubanga kiyola bafubuka omufubuka olukuza ku protecting otieno naddala mukalulu kali kweza akakina naye abenga afunamu luvannyuma lw'ekwangala. Oluvannyuma lw'ekwangala kuli ni projects zesikuza kutandikirako era zesikuza kubanga kuli kukola pa sub county. Era se oba ola andi campaigningire oba mpere, at the end of the day, once we've gone through, as it is going to happen, mark my words, as it is going to happen, otyo kunagobola kwikale hasi ku drawing board. Balebe kutandika nakina kuli ni project zino ninazo ninazo. Kutandika nakina sports kagira ase kasita omuvubukano mati pene gumupiira. Kwe gumupiira ozo okwesa ki kunyangayi? Oba bantu mwabone ko balebe gimpira gimunasamba naye nga nakusambe gumupiira nga na invitingire basale bange ba scout. Bakubasira byesi mulukudimisana nga bamala yadimisana bulayi kekuyireyo ku national team. Azakola atyen kuze ku developing a talent. So for me, every activity we are going to do, it must have an A plus plus iza kuyeda kisinzi. Kajja nkomenti sente geera ebintu bye bavuuka bino kina era ni bye bazeeyi mbitegeere. Kagira kukona kukyusa kisinza ki naye nga kakunya kwakyusa Uganda ng'embaale ekiri enyuma dda ate fe embaale wera kuwamba ku bulugana bukulu adima embaale bulugana kya kitegeeza fe kuli basiza bagesi. Wise men from the east. Era mwini gumukisa bere mu bikobisani ba MP benga mu house abe bakolyoka nati ligono kukolyoka yo masaba bakyase bakulu honorable Nandani ne honorable Nambeshi. Anasanyuka nabi. Okay. Wanyana navi awe nokina okiri nafano kina ku Bugisu Television era kwijukiza kuti ubenga oza ku online platform yefe iri ku YouTube obenga subscribinga uyongere kuba ngo obona buli episode yose kubanga kwakuterereyo kuli ni Masaba munzu Ivan Masaba olikugana wa MP mu Northern City Division era ninga nikenga lyesa kubanga akuda busakano kina kubanga kuyongera nina guga Masaba enyange no kina omuntu agana kubanga amanya iwe Masaba nga mberi waberenga wambire etebe eno kina kinano kyesu omutandi kukusuubira naddala kyesiwa obunoti nga nabe nafuukire MP h nikye nikubanga esookerako kubanga ikolera abantu besi. Kyesinza osookerako bavubuka kubona nti kusikiringa bavubuka at least every sub county or every parish. Kunyakwama kutike kutandike ni nze okunogerako ku bujeke bwesinza okolera abantu bange. Omanyi nti kekutandikire at least ku byuma bi welding. Kuti at least buli mu parish buli mwana oganayeza n'okwiga okwokya. Buli ugana kwiga kukwesa gas yes. Kuba kuza kupatanaringa ni bale bebakola ebintu byekiguga kyo. Beze mu bisinza byefe ba establishinga zi station ziwo. Manye kuti kisinza ki kuli kusikiringa nga kwasikiringire nawe zosikiringeko umulala ukole kuti kasa kumanya ebyuma bibiri byebbeyi by the way. Ebintu nga byekutungala kwama ekyuma kitunga kyeje 260,000 kwa supportingireko abantu benga. Wakibone kuba kusobole kuti kunakola ebintu ate se kali mikesu bonaka. I can lobby me am a marketeer. Akitegeerere. Mu measures zisi nasinga kutegeera I can market, which means I can lobby. Naleetera ku bantu banano abantu befe ingo. Akibone yaya. Era niyo ebintu byesi kuzotandikirako ngabi. Mostly bantu bani kwiga ebintu byeji mikono, ebintu byambaga ni welding, niyo byesi nzosoka kutako lisi. Ariko kugula bale be mugaraji ya no manta atuwezaayo kolot okufune ebintu bye inchukachuka mu kisinza kyefe. Okay, wanyala nabiguga masaba inyange eno kina oli ku kisinde cha People Power. Yes. Onyala wanyonyolako omuntu wefe okukubona nze okina amanyi njawulo kinere wagati ya People Power ni National Unity Platform. Kensoke mbaweko background ya National Unity Platform. In 2004 around 28th December kibi nayo kina chaba registered as National Unity, Reconciliation and Development Party. But kyabawo nga Kenya chini activities zizamu monna abida. Ate nga niko fune kusomozebwa kwegamani nga People Power yefe nga yayire nga mutakoma yembe obusayo kumugamba keza kuba yembe basa bana benya twe gumutwe gikolada wasira kwira ku drawing board kwazika kuje kukola zinganika ni abene bebi bina kuba kwageza kuti kujoining ni FDC DP bina nenga zinkokolanga lizinkokolanga bajo gadiro mutimikiro bwa independent muleke kubanga zinkokolanga mu bina abirala abibi bama ate ati fogana zinkokola kugana kukolera abantu befe anafe kwa identifying abantu balini gumwoyo guganisa Uganda niyo kwafuna umbrella iri beautiful isukubonaye kibina chefe National Unity Platform activities zose za People Power koziwambire ziri kuruningibira under National Unity Platform era we have all rights as People Power. Kubanga kuwesa kibina chocho era omukulembeze wakyo niye Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, the incoming president of Uganda, actually the 10th president of Uganda. Kusokera ddala awenewo kina niye sigana kubenga kuwambira inyange no kina mu Northern City Division nabonagira ku bacandidates bande baliwo. Yes. Nabebezere ku kisinde kyene kya People Power. Yes. Kalulu kalirinda echocho kikusanyusa na bikubonanga ba comrade befe bitusire. Omanyi bamati ewakule nume olugano manyi kale nagezako nenga keba enada mabiko ati senga ni tusireyo masaba aleka nsoke nkusekese olanga asirire kama saba akasirire kama eyo senku bachigoy, but you know the animal you are dealing with. Mwana tubazo bakuza kuchocha keri kutisatisaada nenga chekabiri kenide kubalebanga abimikirewo otyo. It shows democracy because we are preaching democracy. Ati bale bonga bezere we have we have an elections committee, we have we have coordinators who are on ground who have seen the activities we are doing. If I'm not wrong, you are one of the people who have been covering some of my activities. Corona food, yeah, medical camp yabe rukweza binanu. So people know who the leader is. You understand, my brother? Kaja kukubolera nti fe kwalindire bulindi kuza kulayira senga timu Masaba Ivan. Era bale base abanzimikireko Tommy Kidandi. Yeah, I think Dandi. My friends, they are most welcome. Era kuza kutambira adulani nabo kubone kuti chintu chefe kuchira munano mumoni kwa committee gana zikale. Okay. Then they resolve who is capable of doing this. Well, yeah, leadership is responsibility, is not excitement. Ivan osubira rokino muntu wembale noki ani kuwagira People Power. Muntu fe imbale kwama anyuma okuli record we are opposition. Bo akimanya kuwakanisa byese bale balakina batesa kuba chesu ni kumanya abantu bembale. God has created you in a very special manner. One, you are enlightened. Two, you have money. Three, you know what to do. Kajiranga wasire Uganda yechina imbale abere baba survive this because wachitegere kwanga be niyo bali main opposition. So right now the cards have shifted and People Power is on the front. Atusubira otingeri kinesi nyenga ba People Power muza kubita ku FDC, muza kubita ku NRM inyange eno kino. Ngesi nkomente bantu bembale abantu bagesi and they know where the truth is. I don't want to explain political parties. Wakitegerere, much as we formulated one, yenga nekugenda ku political zindala zekirala, kubanga nikyajala n'aba independent bakeswera akudumire ku kanyansi kwatulayo. Ekyesina kuboolera bale bebembaale bamanya kituufu, wakaza mu garagi, wakaza ina kaloke, wakaza ena munsi ku afia, bamanya kituufu. Mu ghetto zosiza naze mu gati zese mukirumanya zese abaana basiranira mu zozo bamanya kituufu. Era bamanya bakituufu kiri kiti Robert Kyagulanyi Ssentamu akwigula zimoni nabikondi mu Bugisu muno muno onale bunambe shongerako zigukira erala ati bira byese bakola byozana byakalebuli bafe kwama bakulu bongere kukutangaza atike kuzira awenewo ngasenga ninga ne comment ndi ku ground chese ndi kuganika. I'm just the mouthpiece of the many people out there in my constituency. Niyo byesi balowooza ensonga zasi ndi kukubola keziriza seda oyo se niyo singa kuganika no se neza bwezi bajasa mayaya awo niyo zokola otena niyo zokwambira ko ekintu kinakole kutena kukikyuse kukitemu moninga esi kukigomba era se nkubolera inyanga niyoyi era kwalindire kulayira. Okay, osuubira babalike enyange no kina balemerera mu mirimo gyawe nga ba MPs. Abaliko obo omanyi nimbire gumwenya ni Idi Masaba. Nenga verse yange yalomenti nomeki ndeke ki nembo oti mwabona owakubona da owakubona da bakino ganasinire mu babantu balajime smiling na wabona nomeki ndeke ki so masa oza kwa mayo kitegeeza kiriyo kyesi batu bano kina bandi berenga bakola kyesi obunoti bandi berenga bakola ne bakukola dawe ati wo gano benga kidabusirisi. Now, first of all, the primary role of a member of parliament, you've seen the performance. It just came out yesterday. I don't need to explain this to you, but the viewers out there, yani mze mwichenge scores zesi bale bebafunire muza kumanya nti byesi bakola byakalebule bakulobinga da bakola kina da, but these are things that we have to do. You get it? Ate nga generation ninje kuza kuyikalako kale kwa mati enzo kwa example kubasana mera kunzireze bufumbo ati bafumbo abanyo bunyubuji mbwa akiwulirako ana chola matano buji ni lyandazi obakusuda bifulusi ni zimwanyi kunano kufudusi. My friend, that has ended. We are sharp, we are ready to take the leadership of this city kubone kuti kuchusa inzo azwana yosizana kuira abantu bazire ku muloba bazire ku promoting ebintu bindi bikategereka munanu mu house. Kirasera cyo cyakomere era mwigendereze nabi Uganda yegumugamba parliament irukwirako iza kubeye enjawulo. Omanyire previously beri basola likabagana mabi kubanga babambisa bufuzi. But mudabule maso badabule maso babanga bira mwinyo wakitegere. Bamutu makuza kutesera batu lekuba ati azira double parliament afune siringi asiba kaku ati excitement iyo namenya cheso olukufollow cheso olukuzako nenga omanyi nenkubolere mwini kusindika abantu mu house abamanyire kyekukola keri nti kubanga neze nigampesa gamagali namenya keja amakunte banasike nkwirem keri nti kubanga oleze niga mapesa gamagali abagulire mumusindike niye mumusindika kubuza kukiringa kukuchira kukiringa kubagula buguli ate akwesa li pesa liye wakola tina agula. You know what I'm talking about, my friend. Nero menkulu bisa mulukusindika omwana we hasi seri nti bati nirumwa no omugagada era ni abaana be basinga abandire ba naye gwe nga ali mwana minister bekirama no I'm the minister. Wakitegerere kubanga naamanya kino ekitagisa era nga name nazire mu house. I'm going to represent values of my people back home. I'm not going to chill. Kendikuza nti oba bantumire kubanga baba ngulire entebe no. I'm going to work for my people because I earlier told you we have bigger aspirations for this country. Masaba kukwingira mu campaign inyange no kinda balukola matuku kwingire mu scientific campaigns. Inyenga ba people power mwachi embracing ne mwachisura. The outgoing government ikutulako yatire na bikalulu kano. Yatire kalulu bafuna nimbera ya corona. Wachitegerere. Bagiplayinga to the maximum, akitegerere yaya. Naye nga reality ku ground sekenza oganikira bali mu office semba seno ku ground. Otyo. Reality ku ground kebiri byesa abantu balowooza dda scientific bakugiganikayo kina mu Kampala mu office. Naye ku ground anano these are totally different things. Otula mbolera otyena oti kuza kulonda scientific bali ni kwezo sabe mu nkono bakufuta yasi mu bijere. How many people are going to vote at the end of that day? Maybe 100 100. At which means nza kuba ate ondizo bakubira dala 100%. Ni Kyagulanyi Ssentamu na bakuba 100%. Ne vote protection mwimire muti. Vote protection nga nenkubolere. First and foremost, every youth is a coordinator in people power, which means kaluruke nga nokalondo fela kwa kubirisa nokalondo oti yimikawo okawelekere paka yenda paka kugombolola. Babwikise itimu iri ku supervising achisinzacho babwikise kwike munano kwike mu town bakese bazoka langirira the whole Uganda, the whole Northern State Division and the whole country. Esi bana ba people power candidates bimikire ni esi Kyagulanyi Ssentamu imikire, which means Uganda yosizana kulukujira kaluka nafe kuzokalinda. We are going to vote overwhelmingly. Okay. Inyange no kinanga kuteeka kubanga kwagama ku kunganika ife no kina iwenga masaba kina kisubizo kina kyesulekera batu ba Northern City Division. Abikali ba Northern City Division bamasaba mwesizana esise masaba Ivan yekisilamu na nyawanango Asumani ebyonkeze nkunyonyolenga nakudira mbalomba kalulu muntume ni muntume mumanye mutu mwana omujece nga mutumira adima agobola mangu ni muntume mbone muti mwana olukwagira maido bidet amala mangu era ni muntume zemba chikirire ndete nzowazwanisa ingo Northern State Division ni mumbale yosi wange mbale yozananga yinyukire feba masaba abantu bebugisu kuba kwakolere kuchena kuba kwafuniremu kuze kulobinge kwamba ganadwe nanga bavubuka generation iza kwirako abana befe ni abizukuru bakasanyuke nabi mukakola mistake zesi be bakulu befe bakola da era cyo semba kuti basigana nasigale Ivan Masaba candidate wenywe incoming member of parliament Northern City Division era mbalomba bakabavuzavuza da kubanga baniche kubabolera da cyose mbakakasa. Ekulomba esuliwo sananze okina osobose kubanga subscribinga ku channel yefe ku YouTube ate ni ku Facebook osobose kubanga nakwekwe olikinga ate ndi kukulomba kutubengo sigala ku channel eno kina lwe kuba bigali bicheza mumoni yo kina byesi kuberenga kuteekateekera bakulu kukibaleta babenga bakuwenganika iringa yesi Ivan Masaba aberenga akuletera lunaku lw'ekyalero pakendero lwiramu ne kubenga kwiramu nasigale Paul. Bugis Television, inyanga niyoyi.